Acha, apni kot pra ahisile? Nakhaki bosti pra. Nakhaki na? Acha, etu apni enika hua tu kiman din hoise? Kali pra ena. Kali pra hoise? Massage korise na kora nai? Ekbaro kora nai. Kora nai na? Acha. To ahibi to. Etu etia ahi thaka tu nikhekhu. Tai tu etu daina, etu hath thing bi etu aram pua nai, kotha tu clear nai. Enika hoi kena yate ahi ase massage kuribole. Aji ahi jaise tai massage kuribo koi kena, etu pra moi etu tai laga etu photo uthai loi ase. Kotha tu kobole iman clear nai, hath bi takot nai. Enika hoi kena ahi ase, etu pra moi etu tai massage kuribole hoise. Ete etu ama thakia tu Nikhekhu bosti manu. Tai daina side te stroke hoi kena ahise. Muk bi tara hoise, kotha bi kobo napari kena ahise. Yate ahi kena ami massage kuri thaki kena, 2 din massage kuri kena jaise, aro tai stroke hoi kena, aro kotha bi napari kena ahi jaise, aro moi kuri di kena aji tu tai tu jabole ase, hoile bi tai bi kotha kobole dibo. Ami tai ahi kena stroke kuri kena ase. To etu pastor pra massage kuri kena ami ke pathaise de 2 din. Hoile bi ami aro stroke hoi kena na, ami aro ahi kena 7 din massage kuri kena aro aji jabole. Nikhekhu bosti manu ase. Ite tai aji last hoi kena ite jabole hoi ase. Ite ekdum eku digdar nai, aram pra jabo pare. Ite tai khan tu aji jabole hi hoi jaise. Ite tai khan tu jai ase.